Baguru dari alam. Umpamonyo pisang, kan alam tu. Nah, mancontohlah ka pisang tu. Pisang ko dari anaknyo dilunyah kabau, dihampeh angin, dipancuang pagi, tau lolok patang, pantang mati pisang ko sabalunnyo babuah. Tapi kalau nyo lah babuah, lah masak satandan, tupai lah basaki, buruang lah tibo, musang lah kanyang, tanpa dibunuah nyo mati tu. Mati tu pisang tu. Praktekkan, caliaklah. Ndak amuah pisang buah duo kali doh. Jadi, oleh karano itu, mancontoh ka pisang. Awak nangko baguno untuak urang. Pagunokan diri awak untuak masyarakat, jan untuak awak urang surang. Khairun nas yanfa'u linnas. Manusia yang baik itu adalah yang baik juga untuk manusia yang lain. Dari alam baraja. Baguru ka ayam, ka ayam ka baguru, iyo. Caliak ayam. Ayam dak ado kasih sayang jo anaknyo. Bakakeh kan dapek rimah ciek bacotok imbau ka anak. Tibo anjiang dilalahnyo, anjiang lawannyo indak tu. Tapi dek anaknyo ka diusiak, nyo berang. Tapi anaknyo lah gadang, lah mulo dewasa, lah mulo remaja, ikuanyo lah panjang, kukunyo lah tajam, dicotoknyo anak ipek kan. Jan turuik aja den, cari makan surang. Tai jo anaknyo dicotok inyo, sasayang tu jo anak dicotok inyo. Apo hikmahnyo? Baraja dari ayam. Anak kalau lah gadang, jan dipangku juo, jan dinamokkan juo, jan dimanjo-manjokan juo. Suruahnyo mancari, kok ndak nyo sakolah lai, jadi tukang ojek, kan pandai ang. Pandai baa bana lah kayo awak, baa bana lah cadiak anak, tapi kalau ato dipangku juo, di mama, di papanyo, ndak ka jadi urang paja tu. Tu paratikan, anak urang susah nan acok barasil, anak urang kayo banyak gaga. Dek karano apo? Nyo tamaso sanang. Padahal pantun awak mangatokan, dijajah sawah dialai, isuak indak taganang lai, diaja iduik marasai, isuak indak tagamang lai. Itu baraja dari ayam. Tapi kalau anak lah putuih sikolah, taruih nyo basikolah. Ah, beko kato, "Ma, pacar kito lah gadang tu, Ma, baa ka, Ma?" "Baa ka?" Iyo, tantu urang lah mintak dilamar sagalo macam. Pantang urang Minang dikawinkan urang gaek, walaupun nyo kayo. Tu kami dulu. Tapi kini nagari lah barubah. Nah, itu baa nyo awak kini ko mereka tu menterjemahkan, mampituahkan hal-hal yang ganjia-ganjia menurut pandangan mereka. Padahal itulah nan sabana adat. Jadi, oleh karano itu, banyak bangkalai nan kasudahkan, banyak utang nan alun bayia. Sadangkan utang diansua mangko lansai, kato disabuik mangko dapek, karajo dikakuk mangko sudah. Jadi, dalam hal itu, kito kini ko dalam zaman topan Nabi Nuh kini ko. Dari kiri, dari kanan, dari ateh, dari bawah diserang awak. Pamarintah pun manyarang pulo. Baa ka indak? Undang-Undang Dasar 45 mangatokan bahwa pamarintah negara melindungi, mangatahui masyarakat adat. Kemudian dalam pasal lain mangatokan, dan negara wajib melindungi hak-haknyo. Akhirnyo kalua Prona. Mempersertifikatkan pusako tinggi. Dari harta bersama, harta urang banyak manjadi harta pribadi. Ang ka tajadi. Kalau memsertifikatkan aturan Cinago, terus ambo mati. Tibo urang Sikumbang anak mangatokan, "Ko punyo ayah kami ko." "Ndak, punyo mamak kami, kami kan bako kalian. Mamak kami nan punyo ko, pusako tinggi urang Caniago ko." "Indak, ayah ambo nan punyo." "Ma diang surek mah?" "Ndak ado surek pusako tinggi, ado ambo ado ko." Mangadu. Mangadu ka mangadu, sertifikat ado ko. Warisnyo ko ha. Kato si Irfan urang Sikumbang anak ambo mangatokan, pai parkaro kalah kamanakan di anak. Karano apo? Ado sertifikat. Akibat sertifikat barubah tanah pusako manjadi tanah pribadi. Jadi dari ma, dari ateh, dari bawah, bak papatah-patah kami, nan mudo-mudo sisuak, ibarat ikan dalam lubuak, ka ulu tubuah mamacah, ka ilia lukah batahan, ka tangah jalo baserak, ka tapi cirampang lakek. Ka manga lai ikan tu? Ka ma nyo ka manggapai lai kini ko? Dan seluruhnyo itu adolah kito. Niniak mamak, imam katik, apo, alim ulama, cadiak pandai, bundo kanduang. Harus bersinergi awak mancari langkah-langkah antisipasi itu, jan sampai anyuik jauah, jan sampai ilang lanyok. Kini lah anyuik ko, tapi masih bisa dipinteh. Jadi dalam hal itu, bak kato awal siko tadi, urang mangatokan, apa itu adat Minangkabau tu? Ndak lakang dipaneh, ndak lapuak diujan, batu. Batu. Kini masuak ka museum, ditonton urang banyak. Iko batu dari Minangkabau ko. Adat tu ndak laku lai kini. Lah jadi barang antik. Iyo maha, maha, tapi ndak baguno. Nah, padohal batu nan koko salah gadang mereka itu. Batu kalau diangekkan 200 derajat Celcius, ancua jadi pasia. Kalau dirandam, jadi balumuik. Ikan bapuluah tahun dalam lauik, pungguangnyo ndak ka balumuik kan itu. Dagiangnyo tu tatap tawar, walaupun nanti waktu manggulai bahasami juo, bagarami juo, baru masin setelah digarami. Baa mangko bisa, deknyo iduik. Ikan ko iduik dalam aia, itu mangkonyo ndak barubah-rubah kanai cuaca. Batang kayu, papan, tunggua, itu hancua kanai paneh lakangnyo, kemudian caia, kemudian tibo, apo namonyo, ujan sagalo macam, lapuak. Tapi batang kayu nan iduik, ndak ka lapuak-lapuak walaupun batahun ujan. Walaupun bamusim paneh, batanggang, nyo ndak ka lakang-lakang doh. Karano apo? Nyo iduik. Nah, adat ko iduik, lai tapakai urang, lai juo kito hormati, lai juo kito maamalkan, ndak ka mati-mati adat doh. Nah, itu ndak dikatokan urang dulu bahwa baju dipakai usang, adaik dipakai baru. Nah, urang nan mangatokan adaik awak nangko ko adolah batu, tu lah salah bana. Kadang-kadang kan, nan mudo-mudo kan dicemeehnyo ko. Dianjak ndak layua, dibubuik ndak mati. Tu bungo plastik tu, Mak. Kalau dibubuik ndak ka mati, dianjak ka layua, tu banyak di toko tu dijua nu tinggi tu. Katonyo, jadi iko ko dipasando-sandokan, karano nyo ndak mangarati, inyo ndak paham apo mukasuik ko. Dikasanyo kaset. Lamak mandanga Datuak Parpatiah, alunan suaronyo tu, tu didanganyo ndak isinyo tu. Enak ya, dengar Mak Datuk itu ngomong, bepatah begini, begini. Sekadar enak di talingo, pahamnyo ndak. Jadi itulah nan tajadi zaman kini, Angku, dan itu adolah bangkalai awak, itu adolah utang awak nan harus dilansaikan. Baa caronyo kapado mereka-mereka angkatan kini nan memang indak tahu inyo dengan maknanyo. Inyo ingin tahu sabananyo, tapi kadang-kadang kito ndak bisa mambari tahu. Kito dulu, macam ambo lah dulu, ndak ado baraja adaik di buku doh, ndak ado sikolah adaik ko doh, kursus ndak ado doh. Di ma tahu baradaik? Manyimak, caliak urang. Baa mangko ndak jadi masuak ka lapau. Nyo tadi ka lapau ka minum.